Moi roztomili, mamy teraz lato i do apryla, do 4. miesiąca jeszcze kapkę czasu, ale wyrządzę wam dzisiaj, jako się posyłało z Aprylem. Dajcie pyty suba temu mojemu kanałowi, jak się wam podoba. Niech ta cieszyńska rzecz idzie do świata, niech ją posłuchają, a i ludzie na kansi w Ameryce, na drugim końcu świata. Bo teraz są takie możliwości. Idzie to posyłać wszystko. Tuż posłać z Aprylem. Roztomili, dawajcie se pozór, bo 1 Apryla ktoś was może posłać z Aprylem. Tak to już je, że dycki 1 dnia 4 miesiąca ludzie se robią ze siebie pospołu błozna. No jeny wiecie, jeden błoznom rozumi, a inszy ni. Hańdowni, co se jeszcze wspominą, trzeba było se przeogromnie dawać pozór na stare ciotki, jak się im co rządziło, nie jeny w Apryla, bo te ciotki były przeogromnie obraźliwe. A jak se człowiek z nich zrobił błozna, choć to był Apryl, to potem nie przyszły na nawszczywę ze 2 miesiące. Aż im to kapkę przeszło. Bo ze starych ludzi się nie robiło błoznów. Tak ludzie mieli przykozane. Lepsze se było zrobić srandę z kogoś ich młodszego. Oto z gaździnej. Rzekło się baj, że i kury wlazły na siotę do stej zbioka, choć siedziały we chlewie, a ona borok już leciała do pola. Jeny, że po tym nie skorzy, szło od niej dostać mietłą po plecach, bo była fezna srano. A przeca a i gazdowi szło żyć cosik na grandę, że baj krowa ma raści z ogródkę, lebo że byk utargał łańcuch, a goni po gruncie, choć zwierzęta były zawzite. Gazda jednako, jak się fez nasrął na takownego srandziste, to poradził a i kulik wytargać ze ziemię, a za nim ciepnąć. Ponikierzy nic nie prawili, ale dowali oto wajco do budka, lebo zawrzyli komusikej dwierze, a on nie poradził wyleść. A bobaj czymsikej masnym namazali stołek, co se na nim potem gdosik siot. Prawiło się aj, że cosik będzie na dziedzinie, a wobec to nie była prawda. Oto, że do szmacioka przywieźli nowe obryczki, że dzisio nie odbierają mleka w baniokach do zlewni, lebo że nie będzie elektryki całe dopołudnie. Były z tego potem wielkusne kurowody, bo jak se gdosik naplanował jakąś robotę, to wiele razy było tak, że musiał wszystko ciepnąć, a pół dnia było w życi. Na Apryla se fakt trzeba było fezdować pozór, ale wiecie, jako to kiesi było. Roboty ludzie mieli kupa. Tuż wiele razy nie było czasu, co by furt wachować, z której strony se gdosik zrobi z człowieka błozna. Byli jednako takowni ludzie, co se robili srandę, a błozna z inkszych, a sami byli nasrani, jak dosik se zrobił błozna z nich. Bo srandzie nie rozumieli. No a wiecie, na Apryla się robiło roztomańte wieca na grandę. Ale wszystko musiało być z głową, bo se szło narobić pieruństwa, a zwady. Wiele razy było tak, że byli dwoka mracio, lebo przociele, a jeden drugiemu chciał zrobić błozna, gor przy gorzałce, a potem się posturkali, wiele razy się pobili, a były z tego fest kurowody. A to się stowało chłopom, ale a i babom. Bo paniczki też, jakby jedna drugi coś rzekła za kupę, to potem się powadziły, a poradziły pospołu nie rządzić, a i z pół roku. Błozna muszą być krótkie, a srandowne, co by z tego nie było żadnej zwady. 1 Apryla gor starki a stazicy cyganili swoi wnuki, a im wyrządzali roztomańte historyje o wiecach, co ich wobec nigdy nie było. Baj staziczek wyrządzali o tym, że leciał europlanem przez wielkucne morze, a stareczka, że była parę razy we Wiedniu u samego cesarza, a dziecka wierzyły, a wobec se nie wszymły, że ich gdosik cygani, bo iny gębulki miały odewrzite, tak to miały radę, to zżistani. Jak was dzisiaj, albo na Apryla gdosik posłał z Aprylem, a była z tego granda, a sranda, to se z tego wobec nic nie róbcie, bo na rok wy go zaś możecie posłać z Aprylem, a będziecie się śmiać ku zejscaniu.